Dannazio Nooo Ah se vai indietro Mori a caso Qui Nero male di pro Nero male che non ero bravo No nero male che eri bravo No nero male che eri bravo Ma dai pensavo che bisogna andare la Sono morto Voglio troppo bello che c'è io Cioè tu ti fermi per andare in corso Cominato Tu sei Mado Guarda già c'è qua Eh? Guardami sopra Io qua devo andare a quella scala Mado Ma ma Mado Vai Piu Cu deu Cervo Chair Mado Sì Cervo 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 Tu la stava qua se lo scleravo proprio Che mi hai dato? Una spada Oh no Oddio Madonna che schifi Madonna one shot Lerce Mi sono andato addosso Madonna Madonna mi hai fatto cadere Perché sei talmente demente Ho visto la tua brutta faccia Vai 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 Io forse ho capito come si fa Se ti levi dalla visuale Magali Magali Ma diti che devo saltare No Ora No Dimmi che c'è un checkpoint E' là il checkpoint c'è altro da fare Tu Ce la farò Ce la farò Ce la farò Si Chi è il nonnetto Chi è il nonnetto che non sa far qualcuno Anzi dai sono altro salto Sì Checkpoint timer check Sì checkpoint Posso andare al checkpoint Yeah E tu no Posso andare Eh cambiamo il parkour Scusa Beh io sono riuscito ad andare al primo checkpoint E questa è una roba Ma sì ma mi fa una mano al checkpoint Che da Che troll Andiamo Andiamo Tu easy Levati non ci capisco nulla se ci stai tu Aspetta dove devo andare qua di là o di là Mi senti qua Eh sì di qua perché Non si crepa Andiamo a parkour No No questo è bello Tu sei demente e non lo sai fare Yeah Sì Voglio arrivare al checkpoint così Dopo lo continui No Ho preso il fuoco Ma fa Non so fare Il fa schifo È puttito Ma cacca Ok quale parkour Sì Così Così Ma maestro Dove sei tu Non sei tu Non sei tu Ah Non sei tu Sì Tutto il tempo Tutto il tempo No Vedi sto È Tato No Sei caduto Sei caduto No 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 Perché Sò caduto Mori Sò No nooo nooo si è caduto? no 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 sto cadendo no sto cadendo come faccio? ah ok capito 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 ahahah oddio questo è difficile questo è difficile dai casi oh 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 non sono arrivato mai fino a qui oddio come faccio qua oddio no oh no vedi che sta mappa non ha checkpoint ma ma dove ce l'ho fatta jump from from up here oddio no no ma dove per fortuna non c'era nulla che mi poteva ammazza madonna oh io sono arrivato a un buon punto domani per dire no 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 non fare scherzi dai non riesco a fare questo salto come si fa madonna per fortuna c'è la neve sotto che ti protegge madonna ah ok ok capito yes ssssss Noi, noi, noi.